Khua Adai dŏ hăng gih yơh, Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Markô pô mơyang. Kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 11, mơ̆ng glông 1 truh pơ 11. Hăng lơ̆m Yêsu Khua tŏm ƀing pô juăt tui Ñu jĕ truh pơ Yêrusalem, giăm plơi Betphagê hăng plơi Bethani, ƀơi čư̆ phŭn Ôliu, Yêsu Khua pơđar dua čô amăng ƀing juăt tui Ñu hăng laĭ: Nao bĕ pơ plơi ƀơi anăp gih. Lơ̆m gih phrâo mŭt amăng plơi, gih ƀuh mơtam sa drơi aseh akă ƀơi anŭn, aka ƀu hmâo hlơi đĭ ôh. Tơleh bĕ gơ̆ hăng ba rai. Tơdah hmâo pô tơña gih: Hơgĕt gih ngă anŭn? Gih laĭ glaĭ: Khua kiăng, Ñu amra ba glaĭ mơtam. Gơñu nao hăng ƀuh sa drơi ană aseh akă ƀơi bah amăng gah rơngiao, ƀơi jơlan klah. Gơñu tơleh gơ̆. Hmâo ƀing pô dŏ ƀơi anŭn laĭ hăng gơñu: Ƀing gih tơleh ană aseh hơgĕt ngă? Hăng ƀing gơñu laĭ glaĭ kar hăng Yêsu Khua pơtă laih. Hăng ƀing anŭn lui ƀing gơñu nao. Gơñu dưi rai ană aseh kơ Yêsu Khua. Gơñu tăp abăn sŏng gơñu ƀơi aseh hăng Yêsu Khua đĭ. Hmâo lu pô lăng abăn sŏng gơñu ƀơi jơlan. Ƀing pơkŏn čŏng than hla kyâo mơ̆ng đang hmua dăp ƀơi glông. Đa nao hlâo, đa tui gah rŏng, ur kơtang: Hôsana! Bơni kơ Pô rai mơ̆ng anăn Khua. Bơni kơ rơnŭk pơtao Dawid, ama ƀing ta rai. Hôsana truh pơ kơdlông. Yêsu Khua mŭt amăng Yêrusalem hăng amăng sang hơduah. Laih Ñu lăng djŏp mơta jum dar, truh tlam yơh, Ñu tơbiă nao pơ plơi Bethani hrŏm hăng ƀing 12. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi djă hla kyâo. Pơphŭn tơjuh hrơi mơyang, Yêsu Khua tŭ añ djai tơnap. Tơlơi mơak klă anai pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh amăng hrơi anŭn kiăng kơ ta tui Yêsu Khua mŭt amăng kơđông Yêrusalem. Tơlơi anai či laĭ lui hlâo, tơdah ta tui Yêsu Khua, ta amra mŭt amăng kơđông Yêrusalem ƀơi adai. Tơlơi kơđông Yêrusalem phrâo. Ta tui Yêsu Khua, či laĭ ta lui ta pô. Tui Yêsu Khua, amăng tơlơi Yêsu Khua kar amăng hră anŏ Hiăp Adai, hră anŏ mơtô kah hăng hră mơit kơ khul đaŏ Kristô ƀơi Philip. Črăn 2 mơ̆ng glông 6 truh pơ 11. Anŭn yơh Yêsu Khua, Ñu yơh Khua Yang Adai. Biă dah Ñu pơsoh lui Ñu pô. Ñu jing mơnuih. Hăng Ñu lui Ñu pô dơ̆ng. Ñu jing kah hăng hlŭn. Kah hăng ƀu hmâo kơnuih Khua Yang Adai tah. Ñu luă gŭ kơ Ama Adai, brơi Ama Adai jing Khua, jing abih tih amăng Ñu, anŭn yơh luă gŭ. Truh pơ djai, hăng djai ƀơi kyâo bơrơkal. Yua anŭn yơh Khua Yang Adai pơpŭ brơi prŏng, yŏng brơi glông kơ Ñu, kiăng kơ hlơi hmư̆ anăn Yêsu Khua, mơ̆ng kơdlông rơngit truh pơ lŏn tơnah, truh pơ gah rơgŭp lŏn tơnah, či laĭ abih tih. Hlơi hmư̆ anăn Yêsu amra pơư pơang Yêsu Kristô yơh Khua. Tui anŭn yơh pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Tui anŭn yơh tơlơi đaŏ. Yua anŭn yơh ta tui Yêsu Khua jing ta lui ta pô. Pơsoh lui ta pô. Kiăng kơ Ama Adai dưi pơbă ta hăng Jua Adai. Kar hăng Ñu pơbă brơi laih kơ Yêsu Khua. Kơyua dah laih Yêsu Khua kah hăng pơsoh lui Ñu pô, tŭ añ djai tơnap ƀơi kyâo bơrơkal. Anŭn yơh Ñu, Ama Adai dưi pơbă Ñu hăng Jua Adai. Ƀu hmâo mơnuih čơđeh asar tah. Biă dah Ñu jing mơnuih biă mă, mơnuih tuč rơnuč Ama Adai kiăng, mơnuih bă kơ Jua Adai, hơdip tui Jua Adai, hơdip amăng Jua Adai. Anŭn yơh Yêsu Khua djai hăng hơdip glaĭ jing Jua pơhơdip brơi kơ abih bang ƀing ta. Anŭn yơh jơlan pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Ta hơdip tui Jua Adai kah, Jua Adai dŏ amăng ta kah, ta mơ̆ jing ană Ama Adai. Anŭn yơh jing bưng ai pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Hơdip glaĭ, hơdip amăng tơlơi hơdip phrâo, amăng tơlơi hơdip mơyang, či laĭ hơdip tui Jua Adai. Hăng kiăng kơ hmâo Jua Adai lĕ, ta čơkă tŭ Yêsu Khua ngă Khua ta. Ta pơư pơang kơ Ñu. Tơlơi ƀing ană Israel, ƀing Yuđayô, kah hăng pơư pơang brơi kơ Yêsu Khua lơ̆m Ñu mŭt amăng kơđông Yêrusalem anŭn. Ñu laĭ: Ôsana, ană pơtao Dawid. Ană pơtao Dawid anŭn biă mă ñu či laĭ pô pơtlaih. Ƀu djơ̆ pô khua tui mơnuih ta pơmĭn, pô pơtao tui mơnuih ta pơmĭn, hăng pô pơtlaih tui Ama Adai, či laĭ brơi Jua Adai brơi kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ñu ngă khua tơhan, hăng pơblah, pơtlaih tui hăng ƀing Yuđayô Israel pơmĭn ôh. Tui anŭn yơh, bruă pơtlaih či laĭ bruă Ama Adai pơtlaih ta mơ̆ng ta pô. Pơtlaih ta mơ̆ng čơđeh asar. Hăng yua anŭn yơh pơtlaih ta mơ̆ng yang sat. Anŭn yơh ta jing ană Ama Adai. Anŭn yơh kiăng kơ hmâo Jua Adai ta pơpŭ Yêsu Khua ngă Khua ta. jing abih tih amăng ta, kiăng kơ pơbă ta hăng Jua Adai. Tui anŭn yơh bruă pơphŭn tơjuh hrơi mơyang. Anŭn yơh tơlơi ta mŭt hrŏm pơư pơang kơ Yêsu Khua tui anŭn. Pơư pơang kơ Yêsu Khua ngă khua. Mah ta ƀuh ñu djai tơnap tŏ mơ̆n. Lơ̆m anŭn yơh ñu ngă khua. Anŭn yơh mông ư ang kơ ñu. Anŭn yơh bơni rơkâo Ama Adai brơi kơ ƀing ta tui Yêsu Khua. Mŭt tui Yêsu Khua amăng jơlan Yêsu Khua. Pơsoh ñu pô. Hăng tŭ Yêsu Khua ngă khua ta, jing pô pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Brơi kơ ta hmâo bă blai kơ Jua Adai. Hơdip tui Jua Adai. Tui anŭn yơh jing tơlơi ƀing ta anăn pơhơdip glaĭ. Hơdip amăng tơlơi hơdip phrâo. Rơkâo Yêsu Khua pơgiŏng brơi bruă ñu amăng lăm ƀing ta, kơ abih bang ƀing ta. Anŭn yơh bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.